Куҫӗсенче савӑнӑҫпа телей шевли вылять, чунӗсенче савӑк кӑмӑл хуҫаланать. Запорожье тӑрӑхӗнчи Бердянск районӗнчен канма килнӗ ачасем Чӑваш Ен культурипе малаллах паллашаҫҫӗ. Ку халӗ йӑлана та кӗнӗ темелле. Канакансене республикӑн кашни кӗтесӗ хӑйӗн историйӗпе тӗлӗнтерет. Ҫак кунсенче ачасем Йӗпреҫ тӑрӑхне ҫитсе килчӗҫ. Халӑх пуянлӑхне ҫӗнӗ ӑрӑва парса хӑварма, унпа ытти халӑха паллаштарма музейсем пулӑшаҫҫӗ. Асатте-асаннесем усӑ курнӑ хатӗрсене куҫпа курнисӗр пуҫне алӑпа тытса пӑхас килет. Вӗсемпе ӗҫлес туйӑм ҫуралать. Бердянск ачисем уҫӑ тӳпе айӗнче вырнаҫнӑ музейра пулчӗҫ. Пирӗн музей ӗлӗкхи чӑваш ялне сӑнласа парать. Кунта пирӗн 19-мӗш ҫуртран ӗмӗртен пуҫласа ҫуртсем 20-мӗш ӗмӗрччен кӑтартса параҫҫӗ. Ҫак ҫуртсенче чӑн-чӑн япаласем, вӑл япаласемпе ӗлӗк ҫынсем усӑ курнӑ. Ҫурчӗсенче те пурӑннӑ. Пирӗн интереслӗ чӑн-чӑн ҫил арманӗ пур кунта. Тата 30-мӗш ҫулхи ҫурт, хресчен ҫурчӗ. Ҫуртсенчи шӑрша пула ӗлӗкхи пурнӑҫ куҫ умне наччасрах тухса тӑрать тесе палӑртаҫҫӗ ачасем. Уҫӑ тӳпе айӗнче вырнаҫнӑ музейпа паллашнӑ хыҫҫӑн ертӳҫӗсем ӑсталӑх лаҫҫи те ирттерчӗҫ. Бердянск ачисем вӗтӗ шӑрҫаран ҫӗрӗ тума вӗренчӗҫ, чӑваш тӗррипе паллашрӗҫ, ӑна тӗрлесе пӑхрӗҫ. Пирӗн еткерсем еплерех пурӑнни ачасене кӑсӑклантарчӗ. Вӗсем асӑнмалӑх ӳкерчӗксем турӗҫ, чунри кӑмӑл-туйӑмне ашшӗ-амӑшӗ патне илсе ҫитерчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Надежда Морозова, Николай Скворцов.